Dwi mas yn dda iawn dros y blynyddoedd. Trevor, di Rubik's Cube fam gyd ti? Na di, pam? Just hyd y fadra, ia? Mae mam eisiau rhywbeth i wneud tra mae'r home help rhoi crim ar ei bensor ti. Iawn, Trevor? Iawn, Jim! Sa'n dydno. Dwi eisiau prynu rug newydd. Hei, dwi'n meet yn y ffwr. Ti'n da fi yn am ddim, dos? Dos had.